Хула кунӗнче Шупашкарта 55 ҫулти троллейбус ҫула тухать. Вӑл хӑйӗн пӗрремӗш маршручӗпе чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ лапам халӑха турттарӗ. Паян ӑна ӗҫлеттерсе тӗрӗслерӗҫ. Следующая остановка улица Николаева. Мӗнле чарӑну пулнине пӗлтерекен микрофон ӗҫлет. Приборсем вырнаҫтарнӑ хӑмана тӗкӗнмен, хӑйӗннех хӑварнӑ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче ӗҫлекен Владимир Спиридонов 1964-мӗш ҫултан хула урамӗсемпе ярӑнма пуҫланӑ транспорта паян та куҫ хупса ҫӳреттерме пултарать. 46 ҫул каялла депона ӗҫлеме килнӗ Владимир Поликарповичӑн пӗрремӗш транспорчӗ шӑпах ҫак модель пулнӑ. 74-мӗш ҫулта уже хам ӗҫлеме пуҫланӑ пӗччен те самостоятельно. Пӗрремӗш троллейбус как раз ҫак ЗИУ-5 пулнӑ пирӗн. Эпир ун чухне четвертый маршрутпа ӗҫлеттӗмччӗ. Но кайран те депона куҫарса ячӗҫ те Южный депо те пырӑннӑ. Вара эп унта 72-мӗш троллейбуспа ӗҫлеме пуҫланӑ. Эп миҫе ҫул уже ӗҫлеп, 45 46-мӗш ҫул кайран те. Если ӗҫ килӗшмен пулсан, ку таранччен ӗҫлеместӗмччӗ ӗнтӗ. 55 ҫулти троллейбусӑн ларкӑчӗсем, тытӑнмаллисем хӑйӗн юлнӑ. Управленире ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, транспортӑн хунарӗсене ҫеҫ улӑштарнӑ. 15 ҫул Шупашкар ҫыннисене турттарнӑ хыҫҫӑн ӑна экспонат евӗр постамент ҫине вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтнипе управлени ӗҫченӗсем ӑна чӗртсе тӑратнӑ та. Пӗлтӗр юпа уйӑхӗнчен пуҫласа кӑҫал ҫу уйӑхӗччен вӗсем ӗҫ хыҫҫӑн юлса юсаса каллех ҫула кӑлармалла тунӑ. Хула кунӗнче вӑл каллех ӗҫе кӳлӗннӗ. Чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ лапам маршрутпа кайса кашни чарӑнура хӑйӗн икӗ алӑкне уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.